Policía arresta con el un borracho persona después él atahya con el su hermano y sobrino alina baliwasan anoche. Mga biktima herido na hospital. Ya conoce el pulis con el sospechado como si Jaime Gornes Manolong, 60 años, residente de Alina Atis Drive, Baliwasan Chico. Ya tiene caliente argumento entre el sospechoso y el mga biktima. Aquí na di ila lugar mga alas 10:30 anoche. Ya sopla daw con él el mga biktima. Por eso entre él na su casa sa Cabolo. Y atahya con estos. Herido na su cabeza este si Joselito Gonzaga Manolong, 32 años, y herido también na su pescuezo este si Gregorio Manolong, 55 años. Todo residente de Baliwasan Chico. Kanila ilibal ambulansya para na Zamboanga City Medical Center para kurada medical. Suspetsaw ay admiti kaya tahya ele con el mga biktima. Ikere pa daw ele con estos mata. Na sino ele por muere. Sumata ka to Mata yo con ele pero no maya. Mata mata yo con ele. Suspetsaw detenido ara alina celda del Police Station 11. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.